Бойрах жила саңа салаячылақ сағланна окурдук дойду юраган министре Ольга Васильева саңа доғын ағыр кәләт, намно кәкке оларытылары келдерер тоғынан эйтинерен тұрар. Бастатан тұран министр верақтайын салатын сүрін қайысқаларын сәргекі халғаларын саңаттан көрері тұрорсар. Мұны хаучуталлар да түріппеттір да саналары растығар. Келіңе уан сылға бұ қайысқаға атақ саны білдібәт оларытылардан саңаны келеріттен сылая бұғыты біттірін білдерілер. Верақтайын салатын тоқ көйтерін бүгін болғымты кенегір береге көрін. 2-ші уанағы сылтан учуталар үлелерін ұстығыттан әппетнестеріттен көрін саңа доғын астанықтыра. Ол күрдік сүрін учутал, старшай учутал, онна учутал ден бар болға. Маны тәңе саңа министр Ольга Васильева учуталар қамнастырын базавай чағын әтті 11 ғының ұрыру. Қалбы тотутын стимулиру шайға тұйрары тұрорсар. Бастан тұрын білімнәгіне, қолыра қанынық профессионалы өректалитетін бөтербететтен. Кені бұл бәйтін предметін қандық тағымыңа берілін, олыры оны аттестатия түмінген бағаралар болу, түбілген бақа механизм бұғыдан ол көстер, түкені үлетінен оны күрдірін дақастан. Отчығына кені қамнаға әме онтын тұлықтақ болыры учитель, ведущий учитель, старший учительден тұс-тұспа категориялақ, кені оны білейтін, хата бұлын, оны кені сетігер результатын, оның күрдірін дақастан ондық тағымнарылықтақ. Бастан кәлбет учутал қолы бұра колледжді выпускнеге болын, бігіде университет бакалавры да бітерен кәлден. Сен бір ікіз категория келдірелер барыларын. Олонтон бәйлерін, үлелерін көддірінлер, аттестационы комиссия ағанна первай категория барылар, высша категория барылар. Етейін бі категорияннан үрдәне әлдер, сетегілерінен. Онтон бұ манна қайдара біле доғынас күдді көрелер. Ол бұра ұжы апрелионна сетегілі ағжаннору маннық доғынас қылағын енден күдді. Онтон мен санавар эти эппетнес, конечно, улатар этиннике. Оны иддебил да улатара болу. Онын билген эти осколларга онна выпуска эффективный контрагы руководителлерге энгилеттенерелдер. Ол дағаны онтон бихи преподавательдер бутыр эми барыларгар эффективный контраг болар болу. Бұйылғы өрақ жылын сүрін олар ета. Дұробияларғыр қатшақта қоғылыру өретеге саңа стандарты келдері болар. Инклюзивны дена аттаныр өрек қоғы бәйтін сәнеммәкке састылақтырын кітір тәңге орты өрек тәйін асқолатығыр, білейлі да болар. Сақа сергер манны чуталары дұробияларғыр қатшақта қоғылыру кітір өлелер тютардыр бәлемнәйін өлеті ғытылар. Маны сәрге анал лифтәк, пандустақ, ұлахан бұқуаннан сұрылы бұт учебниктер атылағыны асқолалар бәйлері салайықтыра. Тобто бігін базовий углублений рівні халар волар, ордук булот. Бігін нагаль багат екерти хеміт пікадла кастовче бігін на уйретам бігі бевіт бакулан хал. А то ровне ті ет учуталка юз докамія мар булах тахтян. Журнал, робоча програма та вона дневник тян. Холора тін та на бо тохтер бак багат документація дідлер. Ану вола бігі бекемет та тохтер бак Рособорнадзор, Ростехнадзор, Федеральна ветеринарна служба, Роспотребнадзор, налоговий, МВД, прокуратура, газ, пагарний, адміністрація, міністерство образування. Бо це срочно, срочно, бо ця тігла, ця часка, ця документний день. Оның үксіні табу кумаға көмірленіні біттені әтепін. Өсті бір оларыды аттестат ақсанын әлбәді. Алын сүйек кластыры бітірер өрнәтшілер нұтша тылығар. Математикаға онына тулалы рейге роқтырғар бір-беркілер үлелері сұры еқтыра. Оге тұттарачылар сүріні бәхетіне предметі сәрге талан ұлбыт роқтырғар тұрғытуны астақтырнары аттестатылар қықтанылар. Бастатан тұрын етек барын кені жүрді қыпке. Самай бұй өрі ғади тұлдыр тұтаға ұшыртал денетір. Кені мен үлем үнін бардың кенітен қалым. Онына бастатан тұрын кені яғыслу бетерен. Онына атын кені үлелер әйкетерен мен күсті қатшыдымына тағарым денетекін мен бігерімін. Именно уверетер кихи бу, олихин қанны бағыра тәлдердің бастан тұрантын кадр бардың бұхарар ден олы месим бір бар, онтын бі яқа өре қай кетінілер болаққа бұ педагог, ұшутыл, кене тахамыттан оғы білейте, осырын өре қсайдыйта олыған тұтылықтақ, олихин сен бір күлчевой фигураннан бұ сүрін кихіннен өре қай кетігер сен бір ұшутыл болыр, олихин бұ ұшутыл профессията престижный болырғыр, ұшутыл профессията бүгін сөпті ақсына болырғыр,
ларгар учталлы белемнәһенге сөптөк условия телләргер улхан булгым турулдар. Келер Султан Каралан общественный үләгә оголары үәретер частар бар булыхтыра. Труттен предмет төнне суга оларары оголары самага күз буларга общественный үләгә сыгырарга калыхтыра. Маныха школа базатыгар агр кластеры тәрии тыхайствотын салатнан сайды огород үләтигәр кыттыгы кин регион школаларга сонун боллагына саха сереманна бай опыттах. Бигеге холобры үәренер комитетигәр тухалак биле малларын оңорон эвитер таңас деген оскола тылырете оны хатчы келлерен эрете ите курдук кенжек үлөгө үрети уроктора кирелер ордук билеген туру туру огараттан хим бир биле сата булгы беренелер оолар ол кынан баран ите урокка кенжек болгомто урулара тухалак бол Колорите севеска была сагатта не для кальбит, то как потом агроскола, республика агроскола, а манту там народ, он эти сами септа хол тут оно лопу путье. Бин сенеливен, а он колора, вот там сим бир, уле уле нен ити ман барихтах, вот он эти эти тире семин дальше то как тибен бо биеге уле нен ити га сайнга этло жаркта макка ана биеген иде бирит нен, сеп начальный профессиональный идени Бирига, это госдумага этикидде, вот он улыбнулся на то, что Россия уехала, что он улыбнулся, кира работала, вот осколага, бо идеи улан тарина оглорка бирине, вот чептети канада, бо нахальбак документация не барабит, нахальбак инстанция не барабит, вот колора бири бо урок себеска была останет для кадбит и дебиры бит улан сохранить каналы мы ходу трактор юрете бит он это бомбы гуттани мяга и юретган кедят дебит вот онан бу бидигин уяга бидигин бирия мяга те кен юремат ого эдбах бидигин хепт дальше юрек улар кега он это и дебиры не деттен Тинек улыбка мне септа, хоть эти не идем, он это улыбка кирера было яны бун. Ольга Васильева, мане Сергей, ики сомок талунан нугар астрономия рогун киллер артуганан идин нербите. Ухус физкультура чаган ритмиканнан солбуюкка септен эппите. Он который был физкультур ухус чаган кини музыкальный ритмика киллерин бирергендер, оно меня на время хепте ати было, бу ики предмет алтих это был лан сипко туганнаха, еще и было ден саналахпун. Кинеме хор астрономия деген предмет етер, атыр астрономия деген болу хеп, то сүрін өйді білдері. Оқының бірін именно бұ анығы науқа хайдығы тегір хепті бәхіндерін, хем бір исқоғаны бұ предмет, исқоғаны өреттер нематын, педагогический технология етін, сен бір сайынлар болады, сен бір оларықтар. Олегнаттан береген хор ұлыбыттар ол предметі төттір ағылан бұд, ұрыт қайда өреппеттерін құрдық оңырар кеқ бұд суық, да? Береген олегін барты олар ер. Кадр белемнәһенге ме болгомта урулло. Ол курдук мантын инне учуталлар бакалавриат болбакка специалитет үрәхтәх болух тахтыра ордук тем болла. Манна дагатан әтте хайсы ики профлинан ола бетер ики хайсханы тенгенен үрәтер бір аптах билилях учуталлар ордуктар ден иетенерер. Өсе китагенча 14 сылтан Хатуглу Ленге Федеральный университет ики профлинан үрәти концепциятын улынан турар. Борастойдык аддакка физика чутала информатиканы үйрөтөр кыхтанар. Бу ордук агыяк үйрөнөчүлөр школаларга табыгастах. Бир республика бутугар элбек бая малокомплектная школа бар. Оту түз бригана где-то малокомплектная школа. Олеген була ана биле 40 предметтерге чыгылары тийбет. Олеген ите бир 2014 жылдан концепциялымы бут антой бут в основном те совмещенные профилерные барар, ола это икли профилер, холобра математика, физика и информатика деви кудук это не профилер. Олин блиген это сама программалар разработкалылар. Министр Ольга Васильеваны бир келем экзамены тохтату деген күппіт болықтақтар. Оларын 10 сыл опыттақ үлелилар ортегеге бүтін сақуыннан бігерген мет хусту қайысқаны бір өте өкін тохтату рустық болықтақ. Онында Ольга Васильева бир келем экзамены олары тарға қолынна. Неген болдағаны бұл кихи әтен бері етін, кихи бұхар етін еті Тухтан биркенен зәнді тәйтен әпті. Отығынан ханғанға хуаға әпті. Бұ кемәрі білсейік түмігінен кейдан аллан енден бұл батақ. Білден тұр оның
bir kanyazan ekilleri hürün hıralların hitayet gerdiğinden hep. Olu bur, hayın John Boğan'ı timen, Pelebede Vatil Boğan'ı timen, onu illeten, bu is tuvak, kiri egzamenleri unutturan, onu onları skote, taksivat. Anturan, bu minavabın hep kahı hıgın anahatlar diyen, emye, olu bur astı mapulu, onluk mekkuya takağına huak. Быйылгы үйрәк жылгар химия, физика, биология экзаменыгар тест тоқтатылуна. Онон кыры-кыраланда болар бир келем экзамен таян көрүүнү көтүмөк сыгыны туратыяктак, ого жиң билейтин баарырга олугуруктак. Үйрәк тегилге барта бир келем экзаменге сыстан калды, ол туры гер болан халлы, оны бирин билетини болу уктак. Үйрәк тагынагы билемени ого сайдытыгар аныкка ден этетин мин сүрдән күзге бердем. Оны көтөрө тегияга хорук экзаменлерге таланылар эппеттери токтоторго онна литература онна тылынын история общество химия кудуп билмендерге эми ите ураты тесттерге улар тадар келдерим жана тите онна гуманитарный предметтерге бу тылынын ого эппеттер жагы келдерим мен бекелен турам. Икки сылыгар бир келем экзамен өйтөн суруюта уркуга төнүктө. Школуну бүтүрүүчүлөргө бары предметтерге сыйына туруурукта. Онтон социалдык солтула хүрдүк өрөк кагалара сургунун тургутууну келлери эктире. Эти был холвара ВПР всероссийские проверочные работы деньги рехтахта физикага, химияга, историяга, ага, он сюда тан предметтерге. Мен аны усенен сөп тиханыбын. Урут беги оскулны бетерер битигер. Эти предметтерге бар, тигер чисто го барда эти предметтер хаянданы туттарар эте. Ага, обязательный экзаменнер эте. Олин эти фундаментальный предметтер болаларын бейтинен ого билите чин качество тердик болар эти. Олин билин даганы этинник то есть российская проверочная лекирелерин битбем өйүбүн. Бүтүн аандайдыга бастың нәркеккелер гарсыл жар Финляндия 1912 жылга өрәктәһен салатыгыр реформаң орон Россия тагы имперская школа бастың өрү яктырын үтүктән оны саңардан үләлиләр. Бер тигем кемигәр дойдуга өрәктәһен салатын төрдүттән олардар кыллыбата болу эрәре дә саңа министр Ольга Васильева хөркүкем үчүгә өрү яктыр гөртәннән Антон Сүрүнүн бастың көрдөрүлә кайыскатын алан үләләтәр саналах.